Arthur est le petit astronaute, une aventure dans les étoiles, un cœur qui s'envole. Il était une fois dans le royaume de Bjarmande, un jeune garçon rieur et intrépide nommé Arthur, mais tout le monde l'appelait affectueusement Atoutou. Il était le petit frère d'Arléane, la princesse au cœur pur et aux boucles d'or. Mais Arthur, lui, ne rêvait ni de couronne ni de dragon. Il levait les yeux vers le ciel, fasciné par les étoiles. Chaque nuit, il grimpait sur la plus haute tour du château pour observer les constellations et parler à la lune. Un jour je partirai là-haut, tout là-haut, murmurait-il à la brise étoilée. Un matin, alors que le soleil peignait l'aube de teintes roses et dorées, un mystérieux vaisseau atterrit en silence près de la forêt des miroirs. C'était une capsule argentée, gravée d'étoiles bleues. À l'intérieur, une voix douce l'appelait « Arthur de Bjarmande, veux-tu voyager au-delà des nuages ?» Sans hésiter, Atoutou monta à bord. Le vaisseau s'envola dans un frisson de lumière, laissant derrière lui le parfum des fleurs et les rires d'Arléane. Il traversa les anneaux de Saturne, salua un oiseau-lumière sur Vénus et atterrit sur une petite planète inconnue, douce comme un rêve. Là, il rencontra Luna, une astronaute aux yeux d'azur et aux cheveux couleur de comète. Elle vivait seule sur cette planète jardin, où les arbres chantaient et les pierres flottaient dans les airs. Elle étudiait les étoiles et dansait avec les astres. « Tu viens d'un royaume aux 1000 contes », dit-elle en souriant. « Et toi, tu viens d'un monde que je n'osais espérer », répondit Atoutou. Jour après jour, ils explorèrent l'univers ensemble. Ils cueillirent des fruits de lumière sur la lune de perles, surfèrent sur les vents cosmiques et rirent dans les tempêtes d'étoiles. Atoutou, le rêveur devenu voyageur, sentait quelque chose grandir dans son cœur, un amour doux, infini, comme l'univers. Mais un soir, alors que les étoiles chuchotaient des secrets d'éternité, Luna devint silencieuse. « Un jour, tu devras rentrer chez toi, ton royaume a besoin de toi. » Atoutou baissa les yeux, il savait qu'elle disait vrai. « Et toi, viendras-tu avec moi ?» demanda-t-il. Elle posa la main sur son cœur. « Je suis une étoile libre, mais peut-être je viendrai quand ton cœur m'appellera. » Atoutou retourna sur Bjarmande, les yeux brillants de souvenirs. Il n'était plus un simple rêveur. Il était devenu Arthur le voyageur des étoiles, celui qui avait aimé une étoile vivante. Chaque nuit, il regarde le ciel et parfois, il voit une lueur danser, là-haut, qui semble lui sourire. Et dans le silence du cosmos, une voix douce lui répond « Je suis là, je veille, et je t'aime aussi. » Dernièrement, depuis son retour sur Terre, Atoutou n'était plus tout à fait le même. Dans les jardins du château de Bjarmande, il marchait souvent les yeux levés vers le ciel, les mains dans les poches, le cœur un peu ailleurs. Les gens disaient « Il rêve encore ?» Mais Atoutou savait que ce n'était pas seulement un rêve. Il l'avait vécu. Elle existait. Luna. Il reprit ses jeux avec Arlane, construisit des fusées miniatures avec Arsenic, inventa des chansons avec Rose. Mais chaque nuit, il retournait à la tour, là où tout avait commencé. Et un soir d'étoiles filantes, une lueur familière traversa le ciel. Une capsule en forme de lune descendit en silence, et de son cœur d'argent jaillit une silhouette lumineuse. C'était elle, Luna. Elle avait suivi l'appel du cœur, elle avait quitté les étoiles pour lui. Sans un mot, elle tendit la main. Atoutou la prit. Et dans le jardin endormi de Bjarmande, sous le regard des constellations, ils s'embrassèrent pour la première fois, doucement, tendrement, comme deux étoiles qui se retrouvent après 1000 révolutions. Depuis ce jour, on raconte qu'il existe dans le royaume un petit observatoire d'où jaillit parfois une lumière étrange. Et si l'on écoute bien, on entend deux voix rire, rêver, aimer. Un garçon et une étoile. Et tous les soirs, la princesse Arlane lève les yeux au ciel et dit doucement « Bonne nuit Atoutou, fais de beaux voyages. Abbé. »